teate, generatsioon viitsist rahvastusega sama päeval autoris meie hea sõbra Andrea Kriin Philadelphias. Ja ma ei oska muud öelda, kui et üritage mobiiltelefoni välja ära, mutta ma arvan, et see juttu on meile etenemisi ja meeldivad teatrielamus. Tekstuure, nunemate kanga omapära. See ei ole mingi tavaline kangapood. See on tõeline kiutude lõimumine ja kaugaste kombinatsioon. Midagi väga unikaalset. Siin on materjale igast maailmanurgast. Vaata ja püüa tabada see fenomen, mis meid eriliseks teeb. See ei ole värv või tekstuur. Või kaal, või kiud. Meid viitab tõeline ühtsuse müsteerium. Aga siin ei ole valitsenud alati harmoonia. Palun seadke nüüd mugavalt sisse ja me arutame teie eest lahti mõned ärisaladused. Seejärel ehk tunnete teiegi, et olete meiega sama taeval. Linn, suur linn, kangakot kuulses moeulitses. Siin veitis karmi käega ettevõtja ja mille Janna proua on arvendanud oma päevi kangaid sorteerides ja neid erinevatele riiulitele lõpetades. Kangad pidid oma kohta teadma. Nad olid üksteisest eraldatud. Omamata teinete isega vähimatki kontakte. Aga ajatükku tegis neil üksteise vastu huvi ja nad muutusid uudisimuliteks.
tavakuttu, püsige
Ma ei tea, mida teie ma peale hakata. Mulle ei meeldi teie välja nägemine. Aga tundub, et mõned siin maailmas arvavad teisiti. Aga Narvedal, poomeelest teie käitud pisut tema õigused, kõikide kangastanud midagi pakkuda. Aga Narvedal, muumeelest te käitude pisut tema õigused! Kes sõid sa oled selline mõtetu poliski narvis? Ma olin ju Louis, poliski Louis. Kuna nüüd hoolega, Louis. Mina olen boss, sina oled tähtsusetu tükk. Odavad venivad tagas! Ja nüüd kobige tagasi ma riiulitele! Sinu pärast segi pead huvi, puhtas kullas on sinu
Yeah.
Excuse me! Sa isegi ei tunne mind! Poisid, rutus jääb pismaks! Oh, putid, putid, putid! Mulle mõte, et rüüstis käristama hakkab! No kuulge tõesti, mind just hakkas tore olema nüüd sõbrad! Ärge olge nüüd normelt, kas see näe meie välimisest kaugemale, sügavamale, seda, mis on sees pool? Me ei saa lahterida välimisärgi, oleme kõik erilised ja olulised. Franki, vaata meid! Me oleme robustsed ja karedad. Me ei ole sama siidised ja siledad. Me ei ole sama head kui nemad. Kui päris aus olla, siis ma tahaks küll selline välja näha. Te peate leppima oma kohalised poes. Te ei ole ja saagi olla meiega võrdväärsed. No palun! Ma ei taha kogu aeg tunda, et olen teise järgmuline. Alates sellest, kui unelmate kangasse saabusime, meid lihtsalt lükatakse ja tõmmatakse ja heidetakse kõrvale. Aga me oleme need, kes hoiavad inimesi soojas. Meil on oma eesmärk ja me oleme vastupidavad. Mina ei vaata teid nii. Ma ei arva, et te olete tähtsused. Kõigil on ju külmedeks silmedeks vigane mante olemas. Mul on väga hea meel, et sa nii mõtled ja julged seda ka öelda. Mis su nimi on? Nimi on, aga sa võid kutsuda Viivis. Te Viivi, mina olen Viivi. Me oleme elanud üheskoos nii pikka aega, et me teame üksteise kohta nii lähe. Thank you.
on üsna haletsusväärne. Ja seda jätkuvalt. Igal aastal pakub sa samu kangaid. Ei mingit muutust. Ei mingit põnevust. Ei mingit loovust. Ei mingit riske. Ja need on siis hea uudised. Kuna see maja on meie oma, siis peame otsustama, mida sinuga teha. Me anname sulle veel ühe võimaluse, et tulla välja millegi uue erilisega. Te tahame midagi uudset, põnevat, muidu muudku üks ja seesama vana. Vaja on midagi originaalset. See on hea uudis. Sul on täpselt kaks nädalat. Kaks nädalat? Aga kui see on hea uudis, mis halb uudis olla saab? Kui sa ei suuda millegi uuega välja tulla. Siis pead sa siit lahkuma. Sinul ei sinu karjääril on lõpp. Pea meeles kaks nädalat. Miski peab siin lõpuks muutuma. Tule järgi kes süüdi see, taksage nüüd iga see, kelle ilm on kallal. Muutusteks nüüd aeg on käes, miski endiseks ei jää nagu välk. Pole ideid, pole lahendust, mitte midagi, igatahes mitte midagi.
kõik unelmate kangas nägid, kuidas päevad läksid ja narmendal muutus aina tigedamaks ja tigedamaks. Ning tundus, et unelmate kanga viimased päevad tulid aina lähemale. Mul pole õrna ainult, mida ma teen. Mul pole neile mitte midagi pakkuda. Mitte midagi, mis neile muljetavaks. Mitte kõige vähematki, mis võiks mu poe päästa. Ma olen ju kõike proovinud. Kõike, et mitte minna tagasi sellesse aega, kus minul polnud mitte midagi. Aga kui palju ma ka ei püüa seda varjata, jään ikka selleks naljakaks lapilises kleidis tüdrukuks. Ma mäletan seda päeva, kui mu ema mulle selle kleidi õmbes. Ta tegi kõvasti tööd, et meil millestki puudust oleks. Kuid meil napis ikka kõike. Ta ei kaamaks tööle, et mulle uus kleit õmmelda. Ja mina olin väga õnnelik ja elevi oma ainsa kleidiga välja minnes. Ma armastasin seda kleiti rohkem kui midagi muud maailmast. Siis pidid nemad kõik ära liikuma. Need tigedad tüdrukud rikkusid kõik ära! Narva neti vanagi, väike näk kui vanagi, mis siin väärt ei ole ta, elame sarnaseks ei saa! Ma ei lähe sinna kunagi tagasi. Ta püüab seda kaunist ning erilist mosaiki, millel kõik koos siin moodustavad.
ise on hirmu olla, isegi hästi meid üksteise vastu. Jah, meie ka relutsides peata lihtsalt ise enda hirmudest jagu saada. Taps aru, koos ühis eesmärg nimel tegutsedes suudaksime palju rohkem. Ta võiks ju koos meid seda olla. Narmetalli. Ma ei tea. Kui päris aus olla, siis mulle näiteks küll, kui sa kõik sõbrad oleksime. Mulle ka. No aga paneme siis pead kokku ja päästame nii enda kui Narmetalli. Thank you.
Ja viimasena on teie ees Vill Karill. Kanna minu eest hoolt ühes koos.
hakkab see võim meie sõpruses toodis see võim. Hoia mind, kaitse peale pool, kanna mind, kanna minu eest koos, üles koos. Loodud hakkab see võim meie sõpruses toodis see võim. Hoia mind, tulevid ma ees. Oh yeah.
oma sõbrad, siis on maailma. Maailmas ei ole ühtegi takistust. Nii et ma loodan, et teie saite ka veel endale selles mõttes kinnitust. Nii tore, et te siin olete. Loodan, et teie kahetse. Et teil on ikka sama tore kui meil. Aitäh!